nubona umukobwa muri kumwe mu rukundo ukabona arakwase, ntuze wibaze yuko aba ari imivumo, ntuze wibaze yuko aba ari imikoshi. Oya, ahubwo hari igihe umukobwa mushobora kuba mukundanye ukabona arakwase, wataruhara wabisizemwo, ukabona arakwigumuye ko atamvo zihari utamuciye inyuma. Ico womenya coco hari igihe uwo mukobwa aba avuye mu buzima bwawe ugasanga niwe aba yarazibiye imigisha yawe. Kuko hari umuntu ushobora kuba mukundanye muri mu rukundo ugasanga ibintu ukora ugasanga ntibicamo, ugasanga ntibigirane, ugasanga ahubwo wa mukobwa kuba akwase ugasanga ahubwo bigiye kugurura imigisha yawe byo kugira ngo utere imbere. Rero muri iyi video naguteguriye ibintu ushobora gukora mu gihe umukobwa muba mwari mukundanye akaba yakwanse kandi akakwanka ataruhara wabisizemwo, akakwanka utamuciye inyuma, utamututse, atakintu na kimwe ubona ushobora kuba wamukorera. Kuko burya iyo mu gihe ukunze umukobwa ukaba wamukorera buri kintu cyose mugabo ugasanga yikuye mu rukundo atanivyo umubwiye, buri kintu kimwe cyose wakimufasha, nuko uwo mukobwa aba yamaze kuronka undi musore ashobora kuba kuba amukorera ibintu bisumba ivyo bamukorera. Rero muri video naguteguriye ibintu bishika ku 8 ushobora gukora mu gihe umukobwa ubonye yakwikuye ko gutyo hama kigarukana. Ikintu ca mbere ushobora gukora ni kwiyakira. Urashobora kwiyakira ugatuza, ukiha amahoro, ukaguma ngaho. Ikintu utokora mu gihe umukobwa yaba yashoboye kukwanka, uriyakira, ntushobora kumutuka, ukamwereka yuko ivyo yakoze vyose yuko ahubwo yihenze, ukamwereka yuko ahubwo ari we yihenze kuba yashobora kuba yaraguhevye, ntumuvumye. Mwerekeke yuko yihenze kuba yoba yaraguhevye, wigere ngaho witurize, wibandanize n'ivyawe. Kuko hari umukobwa guheba agaca abona umenga nubwo yaguhevye akabona umenga baciye winumira, akabona umenga ntuvuga, akabona umenga muhuye umenga ntumurabane yawe, umenga nta nzigo bifisemo. Burya n'umukobwa ivyo bintu ico kintu abakobwa kirababaza cane. Rero nuko kuyakira ukiha amahoro mu gihe umukobwa yaguhevye. Ikintu ca kabiri ushobora gukora mu gihe umukobwa yaguhevye, ntiwoca wihorera ngo nuko yaguhevye. Hari abasore kenshi nk'iyo umukobwa yamuhevye usanga baca bihorera, ugasanga dufate nk'umuhungu yahaye nk'ibintu nk'umukobwa, ugasanga nk'umuhungu ashaka kuza kubimwaka ari nka telefone, ari nk'impuzu, ugasanga umukobwa yaciye aza kubimwaka. Guys, ivyo si vyiza. Nyamba yaraguhevye mureke, ivyo wamuhaye bimurekana, agende umwereke yuko umuruta, umureka agenda azokwigarukana. Yegereza Imana, usenga Imana, wisaba Imana iguha iterambere ryiza. Focusinge kwiterambere ryawe. Ushobore kwiga kwikunda kurusha abandi. Wikoreremo investment uko nivyo vyiza. Ni wihorere ico no kubwira cyo umukobwa yakwanze, ntumwihorera ahubwo ni wicecekere. Hama ikintu ca gatatu naco mu gihe umukobwa yoba yakwanze ikintu woca ukora, ni wige kuzuraganira n'inshuti zawe. Uganire guha inshuti zawe umwanya, muyage, mutembere, musohokane n'inshuti zawe, muryoherwe nyene. Ariko mugabo utacuza kubwira inshuti zawe ibibazo byawe by'urukundo, we vyigumizemo nyene, vyigumizemo, we wibereho nk'uko uri mu yindi si. Ivyo ntaco biba bigutwaye kuba yaraguhevye. Ikindi kintu naco nobabwira ca kane ushobora gukora mu gihe umukobwa yaraguhevye, ni wige kuba focus ku bintu byawe, wige kuba focus. Nyamba ufise business yawe ugende uyikore, ureke gusara ngo umukobwa ngo yaguhevye ugirene. We mwereke ko ataco bigutwaye, ahubwo gusuje ku bintu byawe vyunguka. Ufise business ugende uyivyaza umusaruro. Nivyo vyiza. Tangira business, tangira kwiga ibintu vyunguka, tangira kwiyubaka, tangira gukora sport, tangira kugira ukora ibintu nyene ubona yuko nawe ari ibintu by'amateka. Hama ikindi kintu naco ca gatanu woshobora gukorera umukobwa mu gihe yaguhevye. Umukobwa mu gihe azaba yaguhevye ntuze wigire uza kumwinga ngo uriko uramusabira imbabazi. Come on. None we yarinze afata ingingo yo kuguheva uza kumusaba imbabazi ngo bigende gute?
uza kumusaba imbabazi bigende gute? Umukobwa yarinze afata ingingo yo kuguheba. Burya abakobwa n'abantu bafise ubwenge, arinze afata ingingo yo guheba nuko aba yavyumviye, ntabavyumviye ubwo nyene abaha amazi igihe yarabipanze. Kandi ico umenya co nyamba umukobwa mwari mukundanye, we ikintu cose wakimuha, nta kintu kimutamukorera, ibintu byose ikintu cose kira ku murongo cose wakimuha, agusabye wamuha, kira kintu cose ntiwamututse wa mukobwa, ntiwamuciye inyuma, ariko gashobona acaguheba. Mu bisanzwe harya aya iyo ufise nk'imbwa ukaba warusanzwe ari wigaburira, ukaba wagenda kwigaburira mugabo ntimoke, ariko mu nyuma ugacucayo yambwa ukaza wumva iziramoka ishaka kukurya. Harya mu bisanzwe iyo mbwa iba yarose undi muntu ayigaburira, kandi akayigaburira ibintu biruta ibyo wahora uyigaburira. Rero kuba umukobwa ubona yaguhevye byagenze nk'uko mwihoze, kuko harya aba yarose undi muntu akuruta. We ico ukora nuguca wita kuri focus, ugakora ku bintu byawe. Mureke wite ku byawe, mureke azokwigarukana. Hama reka tuje ku kintu ca gatandatu woshobora gukora mu gihe umukobwa yaguhevye. Ico woshobora gukora ikintu ca gatandatu nuko wokwita ku mubiri. Ntusare ntubwanuke ngo umukobwa ngo yaguhevye ngo yagizene. Guys, fata imirire, ufungure neza, ukore siporo, uje muri gym. Kuburyo umukobwa nimwahura nyina azovuga ati kumbe wa musore kweri naritishije amahirwe, ahubwo azobona uko wari umeze mbere muri kumwe, azoca abona ahubwo wateye umera neza kurusha. Uko umukobwa yaguhevye yari yibaza yuko ugiye kuzocumera nabe, ariko mugo gacumwereka yuko nawe ataca bigutwaye, acashaka kongera kwigarukana mu rukundo kandi yari yarijaye. Nico nobahanura, ukaja nko mu siporo, ukiyubaka, ugafungura neza, ukanywa, nubwo ntucuza kwiyahuza inzoga, unywa ibintu byubaka umubiri, nyene urya ibintu byubaka umubiri, ko yazovuga ati irya bogare kweri. Hama reka tuje ku kintu cindwi woshobora gukorera umukobwa mu gihe yaguhevye bitavuye kuri wewe. Ushobora kwiga amasomo ukuye mu rukundo. Kuba nyamba mwari mukundanye n'umukobwa ukabona araguhevye, ntuce usara ngo ubwanuke ngo yaguhevye, ngo ntuzosubira ngo gukundana n'abakobwa. Kamo ivyo ni ibintu by'abana, ahubwo igira muri kwa rukundo, wigire ku makosa yawe, urabe ati vyapfiriye hehe, urabe ati ninasubira kuja mu rukundo ibintu nzovyirinda gute, nzobihera hehe. Wigire mu makosa yawe guys, wigire kugo rukundo, urabe ubanze witonde. Hama hari ikindi kintu c'umunani naco noshobora guca ndababwira mu gihe nk'umukobwa yoba yaguhevye atambuwe wabesizemo kandi warumukunda, nuko woca wiha igihe. Kuko hariho abasore ashobora kuba yarakundanye n'umukobwa, akabona nk'umukobwa barahebanye, ugaca usanga acaza kugira kwirukira mu zindi nkundo. Guys, ivyo bintu ni ibiki se byo kurajamwo? Ivyo sivyo. Banza wiha igihe. We wari umaze imisi mu nkundo, uzimazemo imyaka 2 imyaka 5, ntuzi kuntu umuntu abaye hadakunda, ntuzi kuntu abaho, mugushe uza kwirukira mu zindi nkundo. Banza ubeho, banza utuze, banze wiha igihe, ubanze wibeho wenyene utuze, ubanze wumve kuntu ubuzima nabwo bwo kuba uri single atamukunzi ufise kuntu bumeze. Erega hari gushobora gusanga ivyo by'inkundo ujamwe, ugasanga ni ibintu bituma bigutera stress. Kuko umukobwa mukundanye usanga ari karakusaba ibintu, ugasanga uri kuramusesagura kamahera, ugasanga uri kuragirana. Ariko we ni wiha igihe, wiha umwanya, ubanze witurize, ufate ya mahera waho ushira kuri wa mukobwa, uyashore muri business yawe, uyashore mu muki, uyifashishemwo, birashobora kugufasha cyane. Kuko umukobwa mu bisanzwe mubona here ngoma ndabivuga, mu gihe muba mukundanye akabona ubandanya witaho, ntiwamusariye, ntiwagizente, ahubwo ni wacagaruka yasaze, akaza nyene acayumva nyene avuga, akashabona yuko menga yuko nyene yatayinza habo, niwe yigarukana. Ikindi kintu naco guys woshobora gukorera nk'umukobwa nko mu gihe ubona yoba yaguhevye ataruhara wari ufisemwo, nuko wokwiyegereza Imana, ugasenga, ukiyegereza Imana, ukazoraza gusenga, ugatangura ibindi bintu bishasha kugira ngo urabe yuko wovyibagira. Hama guys, ikiganiro nabateguriye kiba kigarukiye ngaha, mutibagiye ko kuri channel yacu ya ukuri ku mafaranga, ariko duhacisha ibiganiro by'amafaranga n'inkundo. Namba rero ubone mushasha, ico no gusaba nuko ukora sabone kugira ngo imisi yose twa uploadinze video uzozuba uwa mbere mu kuronka notification.
bishobotse na like wogenda uyiteye kuko ni iby'ingenzi kuri twebwe kuko iri shuri twarishyizeho kugira ngo kira muntu wese azojijuka azomenye ibintu kugira abantu bashobore kumenya ibintu by'amafaranga kuntu umuntu ashobora imyitwarire ashobora kwitwara tumenye ukuntu twashobora kwitwara mu nkundo rero nuko ufise n'umugenzi nuko bamutumira kugira ngo azoze araronka ibiganiro nk'ibi ciao ciao abakozi